Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, aziya onorár muúntu areggúa bidiyó loi aiccóm. Tóile aziyar bidiyór modé aññí onoráre Rohingya zubanor hórof beggún lekí deháiyum. Tóile yar agor bidiyór modé, foóila cúrur bidiyór modé onoráre Rohingya zubanor lombór óre hondilla gorí lekí dé, yíano deháilam. Tói yar baade Rohingya zubanor modé 28 hórof asé. Rohingya zubanor cúrur alfabet hórof óiye dé 28. Kintu bútottún 10 10 di motto deháilam, 20 fúrai giyé goi. Tóile aziyar bidiyór modé beggún lekí deháiyum. Ji, tóile añára aziyar bidiyór modé Rohingya zubanor hórof a lóti naiya foijjonto 28 hórof beggúnoré keéngorí leké saiyum. Tóile cúru gorí, foóila cúrur modé añára a re lekíyum. Ibá óiye dé a, ibá óiye dé ba, ibá óiye dé pa, ibá óiye dé ta, ibá óiye dé tha, ibá óiye dé ja, ibá óiye dé ca, ibá óiye dé ha, ibá óiye dé há, ibá óiye dé fa, ibá óiye dé da, ibá óiye dé dha, ibá óiye dé ra, ibá óiye dé ra, ibá óiye dé za, ibá óiye dé sa, ibá óiye dé ca, ibá óiye dé ka, ibá óiye dé ga, ibá óiye dé la, ibá óiye dé ma, ibá óiye dé na, ibá óiye dé wa, ibá óiye dé kinna wa, ibá óiye dé ya, ibá óiye dé kinna ya, ibá óiye dé nga, ibá óiye dé naiya. Tóile aziya bidiyór modé hórof beggún cíki félaiba dile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.